Coba, ada sugul makin nih. Ya. Biasa masa sama sekolah di rumah sugul dah ada sebelumnya? Di rumah Hadi? Iya. Coba nak beda yang tarik napas coba, tarik napas. Mun napas dia memang longgar. Dia ada masalah napas tadi. Coba tarik napas agak dalam. Lolos ya? Biasa mendengar nih lolos doang dah. Dia doang ngetes kan? Dia doang ngetes sendiri. Iya, yang jadi apa rana? Mun napas dia memang normal kan? Lu ini batuk dia ini doang. Iya.